RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero unong news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Uyan na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga kasama, marin na pag-aaga po sa Indugabos, uy naman po ang satuyang kape, asin baretang agraryo, dara satuya kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin kan proyektong split. Diyos marhay na aga po mga kasama, ini po ang 13th episode kat satuyang programa, ngunyan aldaw na antabayanan po di sa RMN DWNX Naga asin sa 1296 AM sa Birikan kan sa indong mga radyo. Kan nakaaging episode, naging tampok niya itong bisita ang OIC Carpo kan Program Beneficiaries Development Division, Kandar Camarines Row 1, si Kaagraryong Jerry Matamorosa. Asin naging tampok niya itong ARBO gikan sa Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association na pinamamayan po ni Agraryong Maria Teresa de los Santos. Sa tuyong napag-urulayan, antaryong po sa ginibukan na DAR na Land Title and Cockroom Distribution na ginibo po sa Banuaan kan Pili kan nakaaging July 23, asin siyempre ang mga suportang serbisyo sa pagikan Program Beneficiaries Development Division. Mantang sa lado kan tampok niya tong ARBO, sa tuya pong napag-urulayan ang manunungod sa taryumpo kan sinang grupong Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association. And ngunyan aldaw mga kasama, siyempre igwa kitang makakaibanan. Si Madam Hazel Millena. Siya po ang representante kan Program Beneficiaries Development Division kan Department of Agrarian Reform Provincial Office kan Albay, Dar Albay. Siya po ang nagre-representar kay Chief Agrarian Reform Program Officer Carpo, Chito Molina, nangunya nasa probinsya kan Masbate. Para sa rupong aktibidad na may koneksyon sa programang Partnership Against Hunger and Poverty, kaibahanan po ang mga opisyales sa Dar Central Office. Si Ma'am Hazel Millena na mga kasama, nagasiserbingon niyan bilang Senior Agrarian Reform Program Officer o SARPO sa Dar Albay. Naging parte siya kan PBDD bilang Agrarian Reform Program Officer pong 2025 o 2015 hasta sa ma-appoint ngunyan pong 2025 bilang SARPO. Pinamamayon niya ngunyan ang sub-program kan EDES o ini pong Enterprise Development and Enhanced Economic Support Unit kan nasambitan na division. I-welcome ta, siyempre, papuntan tanin good morning. Ang sa tuyo mga kakibanan ngunyan, si Kaagraryong Hazel Millena. Ma, maray na pag-aaga po. Diyos maray na aga po, odto na, Diyos maray na odto sa Kaagraryo, Grace, and sa mga Kaagraryo sa Department of Agrarian Reform, sa asin, sa pagkayabang kairiba ko digdi po. Ang Kaagraryo Pinoy, ARB po siya kang Buyo Manito Albay. And ang gabos na mga naghihinanyog po sa programa kang DWNX Naga, may naudto po sa Indogabos. Yes, marhay na pag-ud. Dumananggad na, ma'am. By the way, congratulations po sa liwat. Nakatatapos pa lang po na matarayong po niya itong land titles and cockroom distribution kan nakaagi pong July 23 na pinagkondusar po digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Siyerto pong saro na naman pong paglaom an hatod kay ni satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Anyway, agraryong
An tanganing maipabisto taman po ang mga Program Beneficiaries Development Division, pwede man daw po naliwat na ipabisto niya to ang sa tuyang mga parantabay, ano po ba ang papel kay ni pong PBD sa mga programa rog na po ang bagong naresibi kasi na po mga titulo ni Daga? Okay po, thank you, Ka-Agrario Grace. Ang Program Beneficiaries Development Division po, saro ining sektor na dagang tatao, key support services, duman sa mga kwalipikadong agrarian reform beneficiaries, o lalo na ito pong mga natao na daga or titulo under project split. Maski po itong mga ERBs na awaiting duman sa individual title, tinatabangan mi na po SINDA para makapag-organize isarong asosasyon or kooperatiba para po maka-access na kaaning mga support services kang Department of Agrarian Reform. So, ini pong PBDD or Program Beneficiaries Development Division, ikaw po kiapat na major activities or components. Saro po digdi ang social infra building, enterprise development and economic support, climate resilient farm productivity support, and ito pong supervision and management for effective delivery of support services. Ang kada sektor na ini po may kanya-kanyang role para po patabangan sa tuyang mga parauma. Under po kang social infra building, digdi po nagpupuon ang pag-organisa kang sarong asosasyon ki mga ARBs, and tinatabangan ni po digdi sa sektor na ini na pa-register SINDA duman sa SEC or cooperative, and tinatabangan ni po din SINDA, kinakapacitate ni para po maging ready ang organization nila para sa susunod na phase na kang provision kang support services. Digdi po sa SIB, ang tinatabangan mi din SINDA magpuon sa formulation kang sa ilang mission, vision, goals and objectives hanggang sa paggibo ng strategic development plan and policies, pati na din po duman sa mga documents na kaikuan para po makaregister SINDA duman sa SEC and sa cooperative hanggang sa pag-register sa BIR. So ito po kami digdi naka-assign na development facilitator para po mag-asikaso sa INDA. So after kato po, mag-undergo na SINDA trainings para po duman po sa leadership training, ang organizational development training, and takol pa pong ibang training. So, after po ma-ready mi po SINDA, malaog na po ang enterprise development and economic support na kumbaga iyo po ang hinahandilan ko niyan. So, digdi po sa EDES, igo po kita digdi mga sub-projects na nakapalaman. Una po, ang product development. Next po, farm business school. PBD lawyering, village-level farm-focused enterprise development, access to credit, and microfinance. Ikaw din po, digdiki partnership against hunger and poverty program, and development of, and facilitate, ipa-facilitate mi din po ining mga ARPs and ARBOs na maka-access duman sa PCIC Agri-Insurance, and tinatabangan mi po SINDA na ma-market ang SINDA mga produkto. So digdi po kung igwang mga areas na ibang dakol na raw materials, tinatabangan ni po SINDA na mag-develop the product. Sample po kani, itong recently pa lang po na na-launch being product, yung sampagita oil and rub, na kumbaga may excess SINDang sampagita flour, so tinabangan ni po SINDA na ang gibon itong oil. So dakol na po ang nagpa-participar o tatangkili ka ng produktong ini. So saro pa po itong Face Gourmet sa Asenso Marigondon Farmers Association. Na-launch mi din po siya first quarter. So iba na po ining market din. Tinatabangan mi po din SINDA na mai-promote ining mga produktong ini. So saro pa pong sektor kang PBDD, ang climate resilient farm productivity support, kung sa po nagtatao din kita digdiki ang agricultural extension services. Ini po ang kinukonsider ng big project, big ticket ng Department of Agrarian Reform project under EDES and CRFPS. Kumbaga, ini po nagtatao kami kidara ko lang tractor and other implements. And under this also, igodi kami sustainable livelihood project kung saan nagtatao kami kay dispersal project, swine dispersal project sa Manukan, egg production,
ngunyan po igwa kaming ongoing construction kang Pili Nursery sa Slab, Mariwa, Legazpi City, and sa Pawa, Manito, Albay. And kumbaga nakapag-deliver na din kami kang rice meal, mobile rice meal sa Manawan na Kamalig, Albay. So dakol po kitang project na makukuha digbi sa Department of Agrarian Reform under PBDD. So aside kaani po, para po ma-sustain mailinta po na talagang magayon ang sa tuyang tinataong project, igwa din po kaming sarong sektor na nagmo-monitor and nagsusupervise para mailinta na effective sa delivery kang support services kang PBDD. Opo. Ma'am, tawan tapon doon ini pong Barangay Agrarian Reform Council. At ini po bagaan may koneksyon sa tuyang makakaulay na ARB Aratchan. Kung kaya po kagraryong Hazel, ano po ba ang konsepto kining BARC na ini, asin paano ka ini natatabangan ang sa indo mga paraomang beneficiaryo? Pasensya na po, hindi ko marinig. Okay. Sige, ma'am. Tawon ta po doon ini pong, okay na ma'am, tawon ta po doon ini Barangay Agrarian Reform Council, ini po bagaan may koneksyon sa tuy makakauli arat sa na ERB. Ka-Agrariong Hazel, ano po ang konsepto kini pong BARC, asin pa paano ka ini natatabangan ang sa ido mga paraomang beneficiaryo? So, ini po ka-Agraryo Grace, ang Barangay Agrarian Reform Council po, saro ining lokal na konseho sa barangay level na itinatag po sa iralong kang Republic Act number 6657. Ang katuyuhan po kaning BARC po is magtabang sa implementasyon kang programa kang Department of Agrarian Reform as in reforma sa agrikultura. So, ini po ang kinakatawan or represented po ini kay iba-ibang sektor, arot po kang mga parauma, lalo na ito pong mga ERPs, NGOs, NPOs, barangay officials, landowners, mga kababaihan at iba pang sektor na may kaugnayan sa agrikultura. So ang katuyan po kaning BARC po ay magtabang sa implementasyon ng Agrarian Reform Program sa barangay. So magkondukta, investigasyon, mediation or pagkakasundo kung ito ang mga issues tungkol sa daga sa nasasakupan kang BARC. And sama pa po, nagtatabang din po ang BARC para po mag-identify ka itong mga lehitimo or ano po dyan, nag-identify ka makwalipikadong beneficiaryo sa Comprehensive Agrarian Reform Program. And ini pong BARC, nagtatao din po ini ki-update, sila po ang nag-update duman sa mga tao sa barangay tungkol sa mga bagong programa kang Agrarian Reform and programa sa gobyerno. And saro pa po, nagsiserve pong tulay sa komunikasyon ang BARC between DAR and sa mga tao sa barangay level. So yun lang po. Opo. And pwede daw po na maistorya mo sa muya ang marhay na mga akomplishmento kay ni pong Program Beneficiaries Development Division asin po para sa imo, gurano po ini nakakatabang sa padagos na pag-asenso kan sa tuya po mga paraomang beneficiaryo? Ang dakula po ang tabang kang PBDD para po matabangan sa tuyang mga beneficiaryo na maiangat din ang kalidad kan sa indang pamumuhay o madagdagan ang kita sa paagi po kaning mga tinataong proyekto kang Department of Agrarian Reform. Arot po kaning mga produkto po na sobra ang raw material sa barangay, tinatawan ta po ki value added para po kumbaga ding additional income duman sa crops na tinatanom ninda. Aside kaan po, nagtatao din po kita ki enhancement ng facility, kung igwa sinda processing facility na, and kay puan enhance, igwa po kita kaan ki project under EDES na enhance sa facility and magtao kita ki additional equipment para maging mas magayon ang or quality ang sa indang produkto. Opo, yan. And sa kunyan po, tabi ka-Agraryong Hazel, sa sino pong nagpapadago sa mga inisyatiba, ano pa po ba ang dapat nang i-look forward, kumbaga antisiparan sa mga maarabutal daw, bulan o taon?
Katatapos lang po kang sa tuyang groundbreaking ceremony kang 500 million worth of farm to market road sa Pulangi, Albay. So dakulaon po ining tabang para duman sa mga parauma na mabawasan sa gasto ninda sa transportasyon kasi igwa na sindang access na maray na tinampo para po duman sa pagdala ka mga produkto pababa. And nagkaigwa po kitang renewal kang memorandum of agreement between the selected ARBOs, DAR and BJMP para po padagos ng makapagdara o makapagbenta ki mga ang agricultural products ang satuyang mga organizations sa laog ng BJMP. And ang marketing assistance na po hanggang ngunyan sustaining po kasi igwa kitang mga agraryo merkado, ang agraryo merkado sa kampo. Ang inisyatibo po ini kang samuyang namungutan as in maiguso na Regional Director Ruben Tudor Sisindak. And igwa din po kaming agraryo merkado dito sa Daro. Wherein nakikater po umidikli ang mga iba't ibang ahensya kang gobyerno dito sa Regional Government Center. Igwa din po kaming agraryo merkado sa Ligao, PNP Ligao, and weekend market sa SM. And ganyan po, kakalaunch din po sa PRTTH kay Mercado. So, ito din po kita duman kay Mercado every Wednesday and Mondays na din po. So, dinagdagan yung Wednesday na schedule, tapos ito nakitang another schedule na Monday. So, ito din po kaming nakaabang na trade fair na nakaschedule po tentatively niya na September para doon po sa pag-display ng mga produkto kang iba't ibang ARBO digdi sa Albay. And looking forward din po kami sa Agraryo Mercado or sa trade fair na gigibuhon sa DAR Central Office by October, I think. And para duman sa plano kang DAR management para duman makapag-display kita sa mga darakulao na department stores sa Manila. Opo, yan. Arat yan, babalikan ta pa po si Kagraryong Hazel mga kasama. Alagad, igwa pa kita rin i-feature mo niyan na magiging tampok sa tuyong programang Kape Asin Baretang Agraryo. Digdi naman po kita sa tuyong Agrarian Reform Beneficiary mga kasama. Siya po 89 years old. Imagine 89 years old kan na Purok 3, Buyo, Manito sa probinsya kan Albay. Igwa siya ninpig tatanom-tanuman na duwang ektarya mga kasama. May mga tanom na paroy, kamote, kasava, okra, talong, sili, asin kadakol pang iba. Siya po Barangay Agrarian Reform Council Chairman asin advisor kan Buyo Irrigators Association asin dati man pong naging presidente. And i-welcome ta po dito sa programa si Kaagraryong Seferino Antiquera. Maray na udto po. Maray na usamon po, madam. Ay! Hindi sa imong istasyon. Ano na kumunyan, nga ni magtaw magkilit na kumendo, manood ka sa kuyang serbisyo bilang chairman ng Barangay Buyo, Manito Albay. Opo. Sa laog ng Telokada. Totoo po, Kaagraryong Pinoy, 89 years old na po kamo. Opo. Uy, mabaskugon pa. 26, 1935. Correct, opo. Kaagraryong Pinoy, para man po dagos kang mabisto kan sa tuyong mga parantabay, pwede daw po na mas ipabisto po an sa imong sadiri, asin sa presente po ano an sa imong mga pinagkakasibutan. Sango niya na daw po, ano na ko sa programa mo, nga i-presenter ko sa diri. Nga paramang kang gabos na para dangog digdiyo sa Bilog Canalbay. Ako po, dating nagkapagkimong organisasyon, dati po akong presidente kang Buyo Irrigator Association. So, pagkaigwa kay organisasyon, sabi ko naman kay Engineer Lainez Assistant na Reyes bilang EDO, kanina, pasalidan ako, may edad naman ako, sabi pahingalo naman ako, madam. So, okay lang. Ngunyan, sa presidente, bilang chairman ng Barangay Buyo sa loob din 3 dekada, hindi na i-share ko man sa programa mo kung ano ang sa kuyang naisatabang sa Obito Agrarian Reform Program Farmer Beneficiaries. So, ngunyan po, ako ngunyan nagkultibar kay mga tinanong
ang samoyang irrigation system nag-igo kay Tita Victor, dahil na kimaray na patubig. Sumunyan ang sakuyang mga tanong, may talong, may okra, may sitaw, may karabasa, may mais, tapos kasaba, kamuti. Saruan nyo yan sa pinagkakabalaan ko, edad kong iniyong pag-agahapon, yaw na ko sa yung tanong, ngayon, kultibaraw sa ko yung magkay kumuray na bumasin mga produkto. Ngayon, makatao mo na pilit na kaginawa sa ko yung mga kabarangay, barangay Puyo ng Manisa Ubay. So yan, madam, ang sa ko yung obito, dahil ang suporta kanagaran reform program nakulo na bagay sa mga barangay Puyo. Lalo mo yan, sinda, nakulo ng mga programa, talagang pagpapasabot ang mga paraoma, manungod kung paano mag-organisar kay mga kooperatiba o ano pang ibang organisasyon. Tanganing tabangan ninda kung ano dapat na kaipuan, as in, kawan, kimaray na technical na assistant, nganing sinda makanod man kung paano nata. Arot sa unyan, na maski dahil na kung pinag-uumang dahil ng tubig sa irrigation system, nagkakaigawa mga produkto diraral ang pinagsakripisya kong mga tanong. So, sakot mo niya sakot mo niya na aldaw na naubang animo sa programa mo, na-interview mo na ko kung ako animo sa inyo mo niyan. So, ihagad ko sa gabos na nag-iimati, nag-iinan nyo sa imong programa. Nagabos na beneficiaryo sa bilog kan na mong albay, lalo na sa municipality kan mga nito. Yung pangatamalan nindo, ang dinular na daga ka na Grand Reform Program, kako pa ko handar, dahil kamo niyang pinagkukultibar, asin ako ko ang kitanungan asin produkto. So sa yan, sa kuyang kamautan, sa presidente, na kultibarong kimaray, ano sa inyong pinag-uuma, tanganing magkagoy kimaray na produkto sa presidente. Opo. Opo. So talagang nakakabilib day ang performance mo sa pagtanom ha. Sa tahaw kan edad mo na 89 anyos talagang hataw ka pa and dakula man agad ang tabang mo diyan sa imong mga katarai diyan sa indong barangay. Nasabi po nindo kasubago nasaro ka pong Barangay Agraria Reform Council Chairman. Pirang taon na po bilang BARC Chairman tay? Pirang taon na po? Tulong dekada na tabi, Tulo. madam. Suba ka. Chairman ng Barangay Buyo. Opo. And ngunyan po tabi, tay, may proyektong support to parcelization of lands for individual titling o ini pong split, kandar o ini pong pag-parcelize kan mga collective titles. Ano man po ang sa imong partisipasyon digdi bilang BARC chairman? Saruan po, madam, sa ko yung pinag-iwala, lalo na damay ako kan Barangay Council na mag-identify kay itong mga kwalipikadong para umanganing matawa sila kay titulo paano sa pag-distribute kidaga. May mga tao sa barangay na talagang tios man na talagang dahil magkukultibar sa pagi kayo ng Agrarian Reform Program na hanap mi talaga itong kwalipikado, mga parauma, tanganing magkaigwaman silang pagkultibar harman sa kuya, sa presidente. Na mas may edad na, nag-sakripisyo pang magtanom. Opo. And saro sa pinakadakulang ambag mo sa barangay, iyo po ang pagpasa nin resolution tangarig makagibo po nin marahay na sistema nin patubig sa buyo. And sa paagi po kan Buyo Irrigators Association. Kumusta po tay ang naging benepisyo kainis sa ido pong barangay hastang sa ngunyan? Sa panahon mo yan, madam, sorry na sabi ko na talaga nag-igoki depekto sa mga katubig. Unong kan sa mga irrigation system nagkaigoki depekto kan magkaigoki magpasuko na flash flood kang magkaigoki typhoon in flash flood sa typhoon Tisoy. Opo. So, ito irrigation system yung type na na-damage kimaray kaya sa Muya, sa Barangay Puyo, kami mga beneficiaryo,
kan Clavisilya sida na inaward ka ng agrarian reform. Sa presinti mo niyan, 38 na sana ang nakapagtanong kipayon sa upper portion ng irrigator position kan parada as in lower parada. Kaya kami, sa 69 member, tawa na rin sila kami member madam, 69 kami affected kang irrigation system. Kaya sa kong pangapoda sa pagpasaki resolusyon na hilingong kami, bisitaon, as in ang sitwasyon kan irrigator season ng pulo. Kaya maibalik kami kira makapagtanong, makapag-work to paroy. Maning, ang mga pamilyang apektado, mag-survive nila sa pag-ikon irrigation system. Opo. Talagang kumbaga astig na ligasiya po an sa imong inabutan na sin masasabi ta po Kaagraryong Pinoy na sarok ang tunay na inspirasyon alagad siguro sa punto gini ano pa po ang pigmamaot nindo para sa imong barangay asin sa Pardagos na lehitimong pagsiserbisyo? Sa kuya, sa presidente ko niyan, na pinagsiserbihan ng Barangay Buyo, kasabay ang Barangay Council, ikaw ang chairmanship duman sa Barangay Council, Agriculture. Sabi ko, magtabang kita dito sa paagi kapag identifikar kan mga paraumang nangangaipo sidaga sa agrarian reform program nagkatao pinag-partialize din ang taganing sa mga talagang tiyos uday tatawang kaining agrarian reform program nganing araw pa ko sa paagi kan agrarian reform nakakuha mo na pinag-politibar na kulang-kulang doon istorya. Kaya yung man mautos talagang sa mga paraumang tiyo na talagang na-identify ng Barangay Council kay Bako. So, pasalamat kami kay itong agrarian reform program na minasalo sa mo ng mga publing paraumang. Opo. Tay, kay ba po dyan na sa imong agom na si Kaagraryong Miti? Ayun po. Opo, yan. Tamang-tama tay, aram kong siguro hagadan ta po siya nin mensahe, manunungod po sa day matatawadan mong serbisyo sa gudngunyan. Talagang nahiling ko, kung gura no kakahigos, agadan ta po nin mensahe po si Kaagraryong Maternidad Miti Martisio. Yan. Kaagraryong Miti, maray na udto po. Ano po ang mensahe mo kay tatay na talagang day matatawadan po ang sayang higos? Ay, naagamat po. Kaagraryong Grace. Opo. Grace. Ang masasabi ko lang po sa iya dahil sa pagiging agong ko sa iya, maugma ko na alog kayo na ano niya sa mga kabarangay niya, maugma ko, tatabang man siya, salamat man ta, alog kayan, sinusuportahan ko siya. Opo. Sa mga na ano niya, dito. Salamat po. Opo, suporta syempre. Ika ang inspirasyon ni tatay. Yan, Diyos mabalos po, Kaagraryong Miti. Ibalita po kita, tatay, Kaagraryong Pinoy, baka po may gusto ka pong pasalamatan na pwede pong ipaabot ang sa imong mensahe para sa tuyang mga parantabay sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Tay? Salamat madam na ano na kumunya na interview mo nganing ipaabot ko sa kuyang mensahe bilang Barangay Council Chairman ng Barangay Buyo sa lawig na panahon. Ang kahagadan ko lang po sa gabos ng mga beneficiaryo, lalo na sa pagikan agrarian reform program na pangatamanan ng Dokimuray. Itong maging produktibo, tanganing ang pumilyo, mag-asinyo, asin matawang himuray na pagkabuhay. Salamat po. Diyos mabalos po, Kaagraryong Pinoy. Balikan ta naman po ang satuyang sarupang nakibanan kasubaago si Kaagraryong Hazel Millena. Hagadan ta po siya nin mensahe, pagkakaton po tangarig paabot, ang mensahe niya sa tuyang mga kaagraryong nagantabay sa satuyang programa. Kaagraryong Hazel, liwat po ang sa imong mensahe sa satuyang mga parantabay. Okay po, thank you, Kaagraryo Grace. Sa kuya pong pinapasalamatan ang sa tuyang namumutan na presidente.
President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang Samuya pong Secretary Conrado Estrella III, para po sa mga inisyatibo na tinataon nila para po matabangan ang satuyang mga paraoma, lalo na po yung project split. Kumbaga, dahil digdi sa project na ini na-empower ta po na maray itong mga ARBs na mas lalo panindang pagayunon ang gibuo na produktibo ang sa indang mga daga na hali sa Agrarian Reform Program. And ang saro din pong pasasalamat sa samuyang maiguson as inamuutan na Regional Director Ruben Tudor Sisinda, ang samuya pong Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 OIC, Augusto S.A. Medina Jr. So sa indang mga magayon na plano para po matabangan ang satuyang mga paraoma. Salamat po sa Indo and salamat din po sa mga gabos na mga nagtatangkilik and nagsusuporta sa mga produkto kan satuyang mga paraoma. Sulong Agraryo. Yan. Sulong Agraryo, radyo, kasamang iyan, yan, may dyan sa imo si ipi-play. Okay, yan po mga kasama ang nakibanan tapong ngayon aldaw sa satuyang episode kan programang Kape asin Baretang Agraryo. Diyos mabalo sa gabos po nakaantabay sa satuya ngunyan aldaw. Liwat po ang programa ini sa inyo pong maantabyanan kada aldaw ni na Biyernes alas 11:30 sa pagi po ka 91.1 asin po kan 1296 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Ang programa ini hinatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape asin Baretang Agraryo. Daipalagpason ang Baretang Agraryo kan Department of Agrarian Reform. Ang sindong kadagaan, ang sindong futuro, ang samuyang focus. Sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Digdilang sa Kape asin Baretang Agraryo kada Biyernes alas 11:30 nin pagkaaga sa RMN stations nationwide. Madadalan man ini sa Facebook asin YouTube Live kan RMN stations asin Signal TV Channel 309. Para sa iba pang updates, i-like, follow, and share ang official DAR Facebook, Instagram, and YouTube accounts na at DARGovPH Official sa Twitter, Viber o kaya man magpasiring sa official DAR website na www.dar.gov.ph.com. Dara sa Indo, kan Department of Agrarian Reform. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators,